Primera Timoteo, capítulo 1. Anen en Pablo, kintz'ibaj awra carta chawa tet Timoteo. Anen en apóstol rxin Jesucristo. Awra samaj y'on chwa rmal Dios, je te'onel qxin, y rmal Qajaw Jesucristo, je yuqbal qak'u'x. Atet Timoteo, at wlek'wal chwach Dios. Ja utzil je nsipaj Dios chqa, ruk'in jun anm jqas ki'il nik'je' achwach, jara' ta xtakuchij más ra Qasta' Dios, y tzra Qajaw Jesucristo, y xtpoqnaj ta awach. Atet awutqin jxinbij kana chawa, taq xinpe ta wawe' pMacedonia. Jxinbij kana chawa, che ek'o la jujun je nkiya' tijonem je mjunam ta ruk'in ajni' nqaya' joq. Y xinbij chik chawa chqa' che nkatik'je' kana pÉfeso che nach'ojkij chka ch'utz k'ara' me tkiya' ta más. Y chqa' xinbij kana chawa che nabij chka che me tkiya' ta ruq'ij jle' historia, y je' ojer taq tzij kxin je' qti't qamama', jle' historia je nmajo' nk'is ta y xa wnaq ewanqersyona. Njilal jara' majo' no'k wa' y majo' nachnaq rik'mon ta chqa tzrij je niqnimaj je nrajo' Dios chqa che nqaban, y nixta tzra k'eyik rxin yuqbal qak'u'x ruk'in. Jxintz'ibaj chawa, qas kinwajo' nen konjilal taq ch'alal nkajo' ta ki'. Che nwanqeraj awra ojbenri'il, nk'atzin aj awrara. K'o jun utzlaj anm awk'an. Nmajo' nachnaq nti'ona awanm rmal. Y ne qtzij wa' chk'o la yuqbal ak'u'x ruk'in Dios. Per ek'o la jujun xkiya' kana ojbenri'il y xesa'cha rmal jle' tzij majo' rk'atzil. Kongan ne'l ta kik'u'x tzrij che nkajo' nkiktijoj je wnaq tzrij rley Dios jtz'ibtanaq kana rmal Moisés. Arj'e nkitzijona, per majo' nkutqin ta jnikbij, y nixta ch'obtanaq kmal chqa' jtijonem nkiya' chka wnaq. Bien qutqin che n'utz wa' ley, pero utz rkusik nqaban. Qutqin chqa' jley majo' nkiruchap ta je wnaq je ebnoy rbiyal rxin Dios. Je nkiruchap ley, j'e ra wnaq jmajo' nkgan ruk'in ley y mtiknimaj. Nkiruchap je nmajo' nikxibij ta ki' chwach Dios, y xmas il mak nkiban. Y chqa' je wnaq jmajon Dios ptaq kanm, y majo' nkgan tzrij rsamaj, y chqa' jnikkamsaj ekezta' kitie' y konjilal kamsanela'. Y chqa' ach'i'j nke'oka ku'in ixqi' jme ekixqilal ta. Y je' ach'i' je nkemajkuna kuk'in je' ach'i'. Y chqa' je nkikichap je wnaq che nkelq'aj ela je kachnaq. Y chqa' konjilal etz'qoy taq tzij, ruk'in konjilal wnaq jxitzel nkitz'at utzlaj tijonem rxin Dios. J'e wra wnaq je nkicha'pna rmal ley. Awra utzlaj tijonem junam ruk'in utzlaj tzij rxin Jesucristo. Y Dios xuya' chwa jsamaj chkinya' rbixik utzlaj tzij. Ja utzlaj tzij, jara' nik'tuwa chqawach naq rbanik Dios, che arja' konga' utz y qas nim ruq'ij. Ruk'in ja Dios wanqernaq twa' kikotemal. Qajaw Cristo Jesús xuya' nchuq'a' chkinban rsamaj. Konga nkinmeltioxij tzra, kom arja' k'o la rconfianza wk'in, y xuya' chwa che xinoka asmajma' rxin. Kara' xuban chwa, meske anen nabey xitzel xintzijona tzrij. Xinban lowlo' chka jxinimana rxin, y xintz'uj. Per ja Dios xpoqnaj nwach, kom anen mwutqin ta jxinban, per kjara' tiemp majo' ninimam ta Jesucristo. Ja Qajaw Jesucristo kongan xsipaj rutzil chwa, xuya' chwa che nijqe'a nuk'u'x ruk'in, y xwanqersaj ojbenri'il rxin Dios chpam nk'aslemal. Jara' nyataja chawa taq xjun aban ruk'in Cristo Jesús. Cristo Jesús, arja' xpe ta wawe' chwach ruch'lew che qto'ik ja oqaj'il ajmak. Awra tzij ne qtzij wa', y yatal chka konjilal wnaq che niknimaj. Y anen más na nim nwil numak chkiwach chkonjelal. Per Jesucristo, arja' kongan xpoqnaj nwach, meske en nimlaj aj-il ajmak chkiwach chkonjelal wnaq. Arja' xukuy wil numak, y jara' xk'utbej chkiwach wnaq chk'o la rpaciencia che nkerukuy aj-il ajmak. Kara' xuban xukuy wil numak, y jara' xk'utbej che nkerukuy wa' jejle' chik naq xtkiniman rxin che nyataja chka utzlaj k'aslemal je rxin junlik. Rmal k'ara' taq kinbij chawa, nte nqaban wa' respetar Dios jnimlaj Rey, je nk'ana rxin junlik njelal je tiemp. Arja' nmajo' nkmik tzrij. Nmajo' ntz'ettaj ta ruk'in qq'awach. Xruyon ja' Dios. Majo'n chik jun nkara' ta, y majo'n chik jun k'o wa rna'oj. Nte nqaya' wa' ruq'ij kamik, y rxin junlik, chpam je tiemp rxin je tiemp. Amén. Timoteo, atet at wlek'wal. Kongan kinwajo' kinbij chawa chkara' naban, ajni' nuban jun utzlaj soldado, je nmajo' ntortaj ta ruk'u'x chpam rsamaj Dios. Tiyqe' ak'u'x ruk'in Jesucristo. Ntiya'a kas taq ntzijona Dios pnawanm. Ajni' bin ta chawa ojer kmal qch'alal che nkato'ka jun asmajma' rxin Dios. Jxikbij iye', Dios biyona chka. Jak'ara' nte rqa'j wa' pnawa' y ma ttortaj ta ak'u'x. Komi k'o la jujun majo'n nkiya' ta kas tzra taq ntzijona Dios ptaq kanm, arj iye' xtortanaq chik yuqbal kik'u'x ruk'in Jesucristo. Kara' xkiban Himeneo ruk'in Alejandro. Rmal k'ara' taq xenujach pruq'a' Satanás che nkitaj lowlo'. Kara' xinban, ch-utz k'ara' majo'n chik itzel ta nkitzijona tzrij utzlaj tijonem jrk'mon ta rtzojbal Dios. Primera Timoteo, capítulo 2. Jmás nk'atzina che nqaban wch'alal, y kongan kinban recomendar chiwa, jara' qabna' orar pkikwent konjelal wnaq, y qmeltioxij tzra Dios kmal j-iye'. Qabna' orar pkikwent je rey, y pkikwent jle' chik e q'atoy taq tzij chqa'. Ch-utz k'ara' wen qk'axik nba'na, y majo'n je ch'o'j nba'na ptaq tnamet. Y ch-utz k'ara' nkeqaban respetar, y nkeqaban respetar wnaq chqa'. Wkara' nqaban, Dios je to'onel qxin, jara' utz noqrutz'et y nkikota chqij. Je nrajo' ranm Dios che nketotaja konjelal wnaq, y nkutqij utzlaj tijonem rxin Jesucristo. Kom xjun Dios, y xjun chqa' je nchumsana qxin chwach Dios ja' oq wnaq, jara' Cristo Jesús jxo'ka wnaq. Arja' xujach ri' pkiq'a' wnaq che xkomsasa. Y jara' xoqorloq'bej qonjelal ja' oq wnaq. Jxuban Jesús, nerchumin twa' Dios jq'ij rxin y y'on chik rbixik. Y rmal k'ara' taq xencha' anen che xeno'ka apóstol rxin Jesucristo chkinya' rbixik ja'. Y xyataja chwa che xenba kuk'in jme aj Israel ta che ktojxik. Jawra neqtzij wa'. Jesucristo arja' rutqin che neqtzij wa', me tz'qoj tzij ta kinban. Jtijonem xinya' chka jara' tzrij naq rbanik che niyqe' kik'u'x ruk'in Jesucristo y naq rbanik utzlaj tzij jrk'mon ta. Jkinwajo' nen, konjelal ta ach-i' nkiban ta oración chqaba rupach nkimol wa' ki'. Per taq nkiyik kiq'a' chkaj che rbanik oración, nk'atzina che majo'n achnaq nti'ona ptaq kanm, nk'atzina chmajo'n ayiwal y majo'n ch'o'j ptaq kanm. Y kara' chka ixqi' chqa', kiwqa' ki' tzra wen taq tzyaq, per mtikq'axaj ta rwa' wqonri'il. Ajni' tzrij rchumsik rismal kiwa'. Ajni' tzrij q'o'p, chqa' jkongan nmaq taq rjel, y tzrij tzyaq jmás nmaq taq rjel chqa'. Per je nkiban ta, kik'tu' kutzil chkiwach wnaq, kom je nkibina chkutqin rwach Dios, nja' wara' yatanaq chkij che nkik'ut. Taq majtanaq rya'ik mensaje, je ixqi' nk'atzina che nkk'axaj. Majo'n tzij nkiban y kenimana chqa'. Taq nkimol ki' qch'alal, Ane majo'n kinya' ta k'as chka ixqi' che nkeya' mensaje, nixta nkekeban mandar achi'. Nmajo'n tzij nkeban taq k'o la mensaje nya'. Kom Dios ojer xwanqersaj acha nabey mul, Adán rubi', k'jara' xwanqersaj ixaq, Eva rubi'. Chqa' mja' ta Adán xba'na engañar. Ja' ixaq xba'na engañar. Taq xbantaja engañar, k'jara' xqaja chupam el mak. J'e' ixqi' nkeya' nach'taq kal chwach ruch'lew. Nkek'et tzij, y j'e' nketotaja wa majo'n nkeyak ta yuqbal kek'u'x ruk'in Jesucristo. Wa k'o la ojbenri'il rxin Dios kuk'in, wa ch'ajch'oj kk'aslemal, y wa kenk'un. Primera Timoteo, capítulo 3. Wa k'o la jun qch'alal nya' rij jno' kachajinel kxin qch'alal, jara' ne qtzij wa' che utzlaj samaj nya' rij. Per nk'atzina che wen rk'aslemal. Nmajo'n achnaq nchapbexa y xjun rexqayil. Nk'atzina che bien nuch'ob nabey mul taq nuban jun achnaq, y nba'na respetar. Y nuya' kepsad wnaq je nke'eqaja ruk'in jk'o la knecesidad, y nekwina nkertijuj qch'alal. Majo'n neq'bar ta. Majo'n ch'u'j nuban ta. Nk'atzina tzra che nek'je' rpaciencia. Y majo'n ne'l ta ruk'u'x tzrij paq. Nk'atzina chqa' che rutqin nchumsaj jnaq nk'atzina chpam ruchoch. Y nenimaxa kmal rlek'wal, y nba'na respetar kmal chqa'. Wa mesker nekwina nchumij jnaq nk'atzina chpam ruchoch, naq nech'ej k'ara' xtekwina nkerchajij rtnamet Dios. Wa k'o la jun majlu' ta tiemp tnima Jesucristo, jara' m-utz ta nkerk'aj qch'alal, kom chaqk'in jlal nuya' qaja ruq'ij, y nqaja pe juicio ajni' xuban diablo. Je nkek'ana qxin qch'alal, nk'atzina che nkeba'na respetar kmal wnaq jmajo'n kniman ta Jesucristo, ch-utz k'ara' majo'n achnaq itzel nbixa tzra, y majo'n nchaptaj ta rmal diablo. Kara' chka diácono chqa'. Nk'atzina che wen kk'aslemal, ch-utz k'ara' nkeba'na respetar. Taq nketzijona, kbij tzij jne qtzij wa'. Mexte jun wa' nekbij jmul, y jun chwa' nekbij chik ujik. Mtkeq'bar ta. Chqa' mte'l ta kek'u'x tzrij paq, y wen rch'akik kebna'. Nk'atzina che neknimaj je rq'alsan Dios chqawach, jmajo'n q'alsan ta nabey tzrij njilal jrek'mon ta Jesucristo, y nkeya' kas taq ntzijona Dios ptaq kanm. Nk'atzina ch-utz ntz'e'ta kk'aslemal. Wa kara' kbanik, ajni' xntz'ibaj qaja, jara' utz nke'oka diácono. Y je chka ixqi' chqa', nk'atzina ch-utz kk'aslemal, ch-utz k'ara' nkeba'na respetar, y me emloy taq tzij ta chkij wnaq, y bien nkech'ob je achnaq taq nkeban, y nkeban cumplir je nbixa chka. Je diácono, nk'atzina che jun kexqilal, y kutqin nkekpaxba' klek'wal, y nekchumij je nk'atzina ptaq kuchoch. Kom j'e' diácono, wa utz nkeban tzra ksamaj, más na nya'a keq'ij, y más na nk'iya yuqbal kek'u'x ruk'in Cristo Jesús. Y rmal k'ara' majo'n nekxibej ta ki' nketzijona kuk'in wnaq. Ane nkenwajo' kenba' awk'in alnaq, per mexk'am-an xtkeneqaja, y rmal k'ara' taq kentaq ela jawra carta awk'in. Kara' kenban, ch-utz k'ara' chnawutqij naq nk'atzina tzra kk'aslemal je rtnamet Dios. Ar j'e' iglesia rxin k'aslik Dios. Kom ksamaj ie' nkeban kwent utzlaj tzij rxin Jesucristo, y me tkeya' k'as chka je wnaq je nkek'ut jle' chik tijunem je jun chwa'. Ne qtzij wa' chjun'an nim ruq'ij je rq'alsan chqawach ja' Dios tzrij njilal jrek'mon ta Jesucristo, jmajo'n q'alsan ta nabey. Kom arja' rq'alsan chqawach che Dios mismo xek'je' awawe' chwach ruch'lew y xo'ka wnaq. Xq'alsasa rmal Espíritu Santo che ne rbeyal wa' njilal je xbij, y njilal jxuban taq xek'je' awawe'. Y xtz'e'ta kmal ángel. Xya' rbixik chka wnaq ptaq je' nación. Y e k'o la wnaq wawe' chuwach ruch'lew xeniman rxin. Y xojte' pe gloria chkaj. Kara' rq'alsan Dios chqawach. Primera Timoteo, capítulo 4. Per nq'alaj wa' je nbij Espíritu Santo, che nerla' na jun tiempo taq e k'o la nkiya' kan a utzlaj tijonem rxin Jesucristo. Arj-e' nkeban a engañar kmal itzel taq espíritu, y niknimaj le itzel taq tijonem kxin demonio. Jawra tijonem nya' kmal jle' wnaq je xkaka' kiplaj, xe itz'qoy taq tzij, y nmajo' nti'on ta kanma rmal rtzilal je nkeban. J-ewra wnaq nikbij che xjan nkatik'le' a. Y nikbij chqa' chk'o la je' achnaq xe xjan nte' ja. Kara' nikbij, per Dios arja' wa nqarsion a njelal che nqataj, y nrajo' che neqmeltioxij tzra. Jara' nrajo' chqa je yqul la qak'u'x ruk'in, jqutqin utzlaj tijonem rxin Jesucristo. Kom njelal je nqataj, arja' Dios wa nqarsion a, y nwen wa njelal je rwa rq'alsan Dios. Rmal k'ara' taq nmajo' nyatanaq ta chqij che neqbij xjan nqataj. Jyatanaq chqij qatja' y qmeltioxij tzra Dios. Kom Dios nch'ach'jorsaj je nqataj rmal rtzojbal je neqnataj y rmal chqa' taq nqaban oración. Jawra jxintz'ibaj ra, we xtke'atijoj qch'alal tzrij, jara' at jun utzlaj asmajma' rxin Jesucristo. Y nkatk'iy a más rmal rtzojbal Dios jrek'mon ta yuqbal qak'u'x ruk'in Jesucristo, jara' utzlaj tijonem animan. Per mtaya' ta ruq'ij le historia jxe wnaq wa nqarsion a, nixta ojer taq tzij nikbij rija' je nmajo' nrek'mon pa chqa. Per jnaban, ttijoj awi' tzrij je nrajo' Dios chawach naban. Je chka wnaq je nkeban tz'anem, taq niktijoj pona ki', jara' k'o la no'k wa', per jara' xe nq'ax a. Per taq natijoj awi' tzrij je nrajo' Dios chawach naban, jara' utzlaj k'aslemal rxin Dios rek'mon ta chqa chpam jawra tiemp jojk'o wa', y chqa' chpam tiemp jpenaq. Jawra jxintz'ibaj ra neqtzij wa', y yatal chka konjelal wnaq che niknimaj. Rmal k'ara' taq nqaban rsamaj Dios y nqataj lowlo' rmal. Kom bien qutqin che ja' Dios noqruto' wa', y rmal k'ara' noqkikota y qeybien. Dios arja' k'aslik Dios, y nkeruto' konjelal wnaq, per arja' más na to'onel qxin je yqul la qak'u'x ruk'in Jesucristo. Njelal jawrara jxintz'ibaj, jara' nk'atzin a che nke'atijoj qch'alal tzrij y nabij chka che niknimaj. Je' wnaq mixmajon xtkatknimaj ta xe rmal at k'jol na. Per tk'tu' awutzil chkiwach qch'alal. Y jnaban, n-utz ta njelal jnabij. Y njelal jnaban chkiwach je' wnaq. Chqa' tik'je' aojbenri'il rxin Dios chpam ak'aslemal. Tiya' k'as tzra Espíritu Santo che nte ja' wa' xtk'an awxin, nte xtiyqe' ak'u'x ruk'in Jesucristo, y nte nch'ajch'oj wa' awanma. Anen kenban na awk'in, per jkenwajo' chawa, ne tsik'ij wa' rtzojbal Dios chkiwach qch'alal taq nkemol ki', tyuqba' kik'u'x y ke'atijoj. Mtatz'ila' ta, y tebna' kwent utzil je xsipasa chawa rmal Dios taq je' anciano xek'axa rmal Dios y xkiya' kiq'a' pnawa'. Tzra k'ara' xyataj wa' chawa jara' utzil rmal Dios che nkato'ka jun ajsmajma' rxin. Jawra jxintz'ibaj ra, njelal awanma tebna' ch-utz k'ara' konjelal wnaq nkatketzu' che rmjun k'iynem yuqbal ak'u'x ruk'in Jesucristo. Tebna' kwent ak'aslemal, y tebna' kwent jtijonem jnaya' chka wnaq chqa'. Njelal jxintz'ibaj chawa mtaya'k ta. Wkara' naban, nkattotaja junlik, y nketotaja chqa' je nkek'axana utzlaj tijonem jnaya' chka. Primera Timoteo, capítulo 5. Wk'o la jun achnaq m'utz ta nkib'an ri laj taq achi'i', tchumsaj kuk'in pnejqa'l, mtach'aj ta pkiwa'. Tb'na' chka koma ajni' e adata'. Y chka k'ujula' tb'na' chka e ajni' e achaq' o e anma'l. Y chka ri laj taq ixqi' tb'na' chka e ajni' atie'. Chka q'poja' tb'na' chka e ajni' awana' y nmajo'n achnaq tach'ob' chkij pnawan. Ke'at-o' melkani' je kamnaq chik kechjilal jne' qtzij wa' che nmajo'n et-o' wakxin. Pero wk'o la jun melka'n e k'o la ral, y we k'o la riy rumam, arj'ie' ket-o' wa rxin, tkilij y tkk'uxlaj. Nk'atzin na che nerqaja pkiwa' che e k'etzin ta, y rmal k'ara' kiy'a' rjel rk'xel chka kezata' kitie'. Jara' nkk'utb'ej chk'o la Dios ptaq kanm. Wkara' nkib'an, utz nkerutz'et Dios y nkikot ta chkij. Jmelka'n jne' qtzij wa' chmajo'n et-o' wa rxin, arja' nijqe'a ruk'u'x ruk'in Dios y nub'an oración che pq'ij chaq'a'. Per jmelka'n, we xnuch'ob' na je' kikotemal chin ruwach ruch'lew, arja' komnaq chwach Dios. Tb'ij chka je melkani' che nknimaj jxintz'ib'aj ra', ch-utz k'ara' nmajo'n achnaq nkechapb'exa. Nk'atzin wa' che nkeqato' qch'alal, y más chna nk'atzin na che nkeqato' je k'o la pquchoch. Wk'o la jun majo'n keruto' ta rch'alal, jara' nk'utb'ej chmajo'n yuqb'al ruk'u'x ruk'in Jesucristo. Arja' más chna ruwlo' chkiwach wnaq jmajo'n kniman ta Jesucristo. Y chka jle' chik melkani' je nkecha'a je njulik nke'oka che nkesmaja pkikwent qch'alal, nk'atzin na chk'ol chik 60 kjuna' y xjujun kechjilal e knumq'i'. Nk'atzin na che nb'ixa chka kmal wnaq che e utzlaj taq ixqi' y utz kk'itzi kkal kib'nun. Y key'on kepsad wnaq jk'o la knecesidad, y majo'n kpoqnan ta ki' chkelxik e rtnamit Dios ajni' tzrij ch'joj kqan. Y e ket-on je k'o la plowlo', y kongan kek'tun je' kutzil chkiwach wnaq. Per mtke'acha' ta je melkani' jme rija' ta, koma arj'ie' chaq nkb'ij che julik nkimoj rij samaj pkikwent qch'alal, y chaq nkb'ij chmajo'n nkek'le'x ta. Per chaq k'in jlal nkich'ob' che nkiya' kan a samaj y nkek'le' chik jmul. Jara' il mak nkib'an, kom xikb'ij che nkesmaja y xikb'ij che majo'n nkek'le'x ta. Chqa' xe nkeyojtaja, xe nkemoj b'inem chi taq jay, y mruyon ta jara' nkib'an, per nkib'an mlon taq tzij. Chqa' nkemen ki' kuk'in wnaq ptaq jay taq k'o la nb'antaja. Nkek'ma' ta y nkelsaj el a tzij je myatanaq ta chkij chnekb'ij. Y je' tzij je nkib'an xch'oj rk'mon ta. Rmal k'ara' taq kinb'ij chawa, jkinwajo' nen, kek'le'a je melkani' jme rija' ta. Kek'ittzij na je kal y utz kib'na' tzra kuchoch, y mtkiya' ta k'as chka wnaq je nketzelan a rxin utzlaj tzij rxin Jesucristo che xtektzijoj ta. Kom e k'o la melkani' kiy'on kan a utzlaj k'aslemal rxin Dios, xek'an chik rmal Satanás. Wk'o la jun qch'alal acha o ixaq, we k'o la rch'alal ixqi' e melkani', jara' yatal la tzrij che nkeruto'. M'utz ta nkeruya' ta chruqul iglesia. Kara' ta nub'an, ch-utz k'ara' nekwin a iglesia nkeruto' je melkani' jmajo'n et-o' wakxin. Je anciano jqas we nkechajin a qch'alal, arj'e' yatanaq chka chkongan loq' nkena'a. Y más chna nk'atzin na chkara' nb'ana chka je njunlik kemjon samaj tzrij rb'ixik utzlaj tzij rxin Jesucristo y tzrij jnektijoj qch'alal. Kom ajni' nb'ij rtzojb'al Dios jkawrara': M'utz ta neksaj kb'usal wajkax taq kemjon samaj. Kara' nb'ij. Chqa' jun chik kawra nb'ij: Ja ajsmajma' nyatanaq wa' tzra che nto'ja ruq'ij. Kara' nb'ij. Y chka anciano, wk'o la kil nb'ixa, y we xjun nb'ina chk'o la kil, jara' mtanimaj ta. Nk'atzin na che e k'e' o e oxi' nkib'ina chk'o la kil. Per jun anciano, we qtzij chk'o la ril nub'an, tch'oj kij tzra, per chkiwach konjelal qch'alal. Kara' naban ch'utz k'ara' jle' chik nikxibej ki'. Jawra jxentz'ibaj ra kongan tiya' ruq'ij, y kongan kenwajo' kenbij chawa che majon jun utz y majon jun itzel ta xtatz'et. Y jawra jxenbij qaja chawa, Dios nutz'et, y nutz'et chqa' Qajaw Jesucristo ruk'in je ángel je rech'on. Metke'aya' ta qch'alal tzrij obra rxin Dios, wmajon awutqin ta naq rbanik kk'aslemal, kom chaq k'enjlal k'o lajunkil nkeban yatet jun nkatejqlena kuk'in. Tebna' kwenta k'aslemal tzrij njilal jnaban. Kom chaq karat nkateywaja, rmal k'ara' taq kenbij chawa, mtataj ta ruyon raxya', tetja' jtz'it vino chqa' rxin apam. E k'o la wnaq nq'alaj wakil nkeban, y jara' nkeq'alsana che nkeqaja chpam juicio. Per e k'ol jle' chik majon q'alaj ta taq nkeban kil, kk'amban neq'aljina. Y kara' chke chqa' e utzlaj taq wnaq. E k'o la chka nq'alaj wa utzil nkeban, y e k'o la jle' chqa' nmajon nnabexa taq nkeban utzil, per nerla' na jun q'ij taq xtq'aljina. Primera Timoteo, capítulo 6. Je qch'alal jk'o la kpatrón, nk'atzina nkekeban respetar, ch'utz k'ara' majon itzel ta ntz'e'ta Dios kmal, y majon itzel ta nbixa tzra tijonem rxin Jesucristo. Meske kniman chik Jesucristo kpatrón, per metkech'ob ta chmajon chik nk'atzin ta nkekeban respetar xe rmal che e qch'alal chik. Per je nkeban, más chna utz nkeban ta tzra ksamaj, kom e qch'alal chik je kpatrón, y nkejo'xa rmal Dios. Jawra jxentz'ibaj ra, ke'atijoj qch'alal tzrij, y ke'abna' animar che neknimaj. Wk'o la jun jun wa tijonem nuya' chke qch'alal, y majon rgan ruk'in utzlaj tijonem rxin Jesucristo jrek'mon ta utzlaj k'aslemal, jara' xnuya' qaja ruq'ij ruyon, y nmajon naq rutqin. Arja' xyojtanaq rna'oj, y taq ntzejona kuk'in wnaq, menjilal ta ruk'u'x ntzejona, xjik nch'ojkina. Jara' jnuban rk'mon ta ch'oj, q'utlin anm, tz'ujunem ruk'in tzelan taq ri'il. Jnebnon wa kara' nch'oj wa nrajo', xyojtanaq rna'oj rmal je rtzilal. Arja' mrutqin ta utzlaj tijonem rxin Jesucristo. Xpor interés nnimaj rtzojbal Dios, y jnuch'ob arja' xch'ikbal paq. Jnebnon wa kara' mtawexbilaj ta. Ne qtzij wa' chkongan nim nqach'ek taq neqnimaj rtzojbal Dios, per wnoqkikota ruk'in jk'o la quk'in. Kom taq xoqalexa, nmajona chna qak'mon ta, y taq xtoqkoma, nmajona chnaq nqak'omila chqa'. Wk'o la nqataj, y wk'o la qatzyaq xruk'in ra' qokikota. Per je wnaq jk'o la kgan che nkebyomira, arj'e' nkeqaja chpam ilmak rmal jkongan nekyarij paq. Y jara' ajni' nuban jun chkop taq nba petramp. Kongan k'iy je rwach achnaq nekyarij jmajona chnaq rek'mon ta, y rmal k'ara' taq kongan lowlo' nketaj rmal. Y rmal jnekyarij xe njunlik nyojtaja kk'aslemal. Kom taq kongan ne'la ak'u'x tzrij paq, tzra' npet wa njilal rwach rtzilal. Y e k'o la kara' xkeban. Xekyarij paq, y rmal k'ara' taq xkeya' kana utzlaj tijonem rxin Jesucristo, y keyon xkeya' ki' chpam lowlo'. Per atet Timoteo, at ajsmajma' rxin Dios, mtaban ta kara' atet. Jnaban jara' kawrara'. Naban rbeyal. Tiy'a' ruq'ij Dios, y tiyjqe' ak'u'x ruk'in Jesucristo. Tek'je' awojbenri'il rxin Dios chpam ak'aslemal. Tek'je' apaciencia, y mtayaq' ta aq'ij ayon. Tetja' aq'ij che rbixik utzlaj tijonem rxin Jesucristo. Mtayaq' ta utzlaj k'aslemal rxin Dios je rxin junlik, kom ja Dios xuya' chawa che nawil utzlaj k'aslemal, y e k'iy wnaq xaq'alsaj chkiwach chk'o la yuqbal ak'u'x ruk'in. Jara' bien xaban taq xaban kara'. Jawra jxentz'ibaj chawa ra, tnimaj ka. Mtak'ex ta utzlaj tijonem, ch'utz k'ara' majon achnaq nch'ojkexa chawa. Jawra jxinbij chawa ra, ntz'e'ta rmal Dios, je nyo'w ak'aslemal. Y chqa nutz'et Jesucristo, je xq'alsan abien chwech Poncio Pilato, chk'ol ayoqbal ruk'u'x ruk'in Dios. Kara' ta naban ajni' xinbij chawa, y nte kara' mju' rbanik taq xtpet chik jmul Qajaw Jesucristo. Dios, arja' nutaq tna Jesucristo taq xterla' q'ij rxin. Ruk'in ja' Dios wanqarnaq twa' kikotemal. Majon chik jun kara' ta ajni' ja'. Kongan nim ruq'ij. Rey kxin e nmaq taq rey, jefe kxin e nmaq taq jefe. Xruyon arja' majon kmik tzrij. Ne plus k'o wa'. Majon achnaq nekwinan nqi'loka ruk'in. Nmajonnaq ta tz'etyon arxin, y nmajon netz'tow arxin. Nte xtya' wa' ruq'ij, nte xtnatax wa' jnimlaj poder jk'ola pruq'a'. Net kara' xtbana tzra rxin junlik. Amén. Tbij chka jk'ola kibyomal rxin jawra tiemp, je rxin rwech ruch'lew, che mtkiya' ta kiq'ij. Mtiyqe' ta kik'u'x ruk'in kibyomal. Kom jibyomal majon yoqbal k'uxlal rk'mom ta. Mejor tiyqe'a kik'u'x ruk'in k'aslik Dios. Njelal jk'ola chwech ruch'lew, Dios xwanqarsana. Kongan k'iy rwech je xwanqarsaj, ch-otz k'ara' nojkikota rmal. Tbij chka byoma' chqa' che kik'tu' kutzil chkiwech wnaq. Kikpoqnaj kiwech jk'ola knecesidad y keket'o'. Wkara' nkiban, jara' noka prak'xiwach kibyomal ajni' rsimiento jun jay nkitik je nk'ola rseguro y nekla'na utzlaj k'aslemal je rxin junlik. Timoteo, jkenwajo' nen chawa chkongan naban cuent utzlaj tijonem je xbana recomendar chawa. Metke'aya' ta kas je wnaq je nkiya' jun tijonem jmajon achnaq rk'mon ta, majon nok wa'. Arj-e' xnekch'ojkij utzlaj tijonem. Arj-e' nekbij chkongan kutqin, per je achnaq jkutqin majon nok wa'. E k'ola nik'aj xkiya' kas y xesacha rmal, y xkiya' kana utzlaj tijonem rxin Jesucristo. Qas ta xtik'je' awk'in utzil je nsipaj Dios. Amén.